membuat layout peta curah hujan. Oke, yang pertama yang dilakukan adalah kita klik kanan di petanya, terus klik paste, terus navigate, kita pilih yang kedua ini. Kalau sudah, kita klik next aja, next terus, next. Kalau udah langsung klik OK aja. Oke, di sini udah koordinatnya. Setelah itu kita klik yang kotak ini, klik OK. Kita klik tahan sini, klik tahan, tarik sampai menyesuaikan petanya, juga lepas. Kita klik lagi di proses, mau color saja, kalau udah oke. Terus kita klik lagi di sini.
pakai delete. Terus curah hujannya kita hapus satunya. Teks lagi. Oke. Panas, tapi kalau tidak merasakan dalam 1 tahun masih jauh lebih. Simpan foto JPEG-nya, mengunggah file.
ekspor map. Nah, teman-teman boleh simpan di mana saja teman-teman mau simpan. Ganti namanya peta curah hujan. Dan sudah tinggal di save. Oke, sudah di save. Kalau teman masih mau menyimpan filenya, tinggal teman-teman set up aja. Set up. Kita curah hujan. Nah, ini teman-teman fungsi bisa ngedit lagi kalau teman-teman mau ngedit ya. Teman-teman tinggal buka di sini aja. Oke, sekian untuk video kali ini. Kalau teman-teman suka videonya, jangan lupa like, comment, and subscribe.